Yeni bir uçakla yolculuk yapmanın daha güvenli olduğunu mu düşünüyorsunuz? Aslında tam öyle değil. Modern ticari uçaklar genelde daha güçlüdür. Ama en eski ticari uçaklardan biri olan Boeing 737-200 ilk uçuşunu 40 yıl önce gerçekleştirdi ve hala günde 3-4 kere uçabiliyor. Peki ama emekli olmuş uçaklara ne oluyor? Bir uçağın uçmaması için birkaç neden vardır. Bunun en basit nedeni ise uçakları depoda tutmaktır. Aslında güzel bir mezarlık ismi oldu. Basit depolama. Yok, o kadar da iyi değilmiş. Uçakları depolayacağınız en ideal yerlerden biri kuru iklimleri sayesinde hızlıca paslanmayacakları çöllerdir. Ama bölgede çok kum fırtınası olmaması ve havanın da az tuzlu olması gerekir. Ayrıca büyük bir park alanı, uzun bir pist ve uçakları hareket ettirebilecek, onarabilecek veya parçalayabilecek yerel yapının olması da gerekir. Buna benzeyen alanların çoğu Amerika'nın batısında, Kaliforniya'da, Arizona'da ve New Mexico'da bulunmaktadır. Ama böyle alanlara sahip başka ülkelerde vardır. Teruel Havalimanı 2013'te aynı isimli şehrin yakınlarında açıldı. Burası ideal bir uçak depolama alanı olan yaklaşık 1 kilometre yüksekliğinde, kalabalık olmayan ve yarı kurak bir iklimi olan bir yere kuruldu. Burada şu anda 100'den fazla uçak var ve bunun 2 katından daha fazla uçağı alabilmek için genişletme çalışmaları devam ediyor. Teruel'e düzenli olarak uçuş gerçekleştirilmese de burası Avrupa'nın en büyük uçak deposudur. Peki uçaklar buraya gelince ne oluyor? Bazıları sahip değiştirme sürecindeyken burada kısa bir süre kalırken bazen bekleme süreleri uzayabiliyor. Diğerleri tamir ediliyor ve son dinlenme yerlerine uçuyorlar. Basit depolama işte. Bu dinlenme yerlerinde bazen aylarca veya yıllarca bekliyorlar ve bu süre zarfında parçalarına ayrılıyorlar. Kalan malzemeler ise tekrar işlenmek üzere kullanılıyorlar. Eski bir uçağın kullanılmayan parçaları Arizona'daki Davis Mountain hava üssü uçak mezarlığı gibi havacılık mezarlıklarında bekletiliyorlar. Ticari uçakların yanı sıra burada yaklaşık 4400 araç daha var ve bunların 40 tanesi ise uzay aracı. Burası dünyadaki en büyük havacılık mezarlığı. İnsanın aklına uçak zombisi nasıl bir şey acaba düşüncesini getiriyor, öyle değil mi? Uçaklar sadece mühendislik çabaları sonucu üretilmiyorlar veya insan veya başka şeyler taşımada kullanılmıyorlar. Hepsinin emekli olduktan sonra farklı amaçlarla kullanılabilecek birçok faydalı parçası bulunuyor. Bir uçak sahibi uçağının bir daha hiç uçmayacağına karar verirse, önce motoru, havacılık için gerekli elektronikleri, yakıt sistemi parçaları, frenleri ve bazı gövde parçaları gibi kullanılabilir parçalara ayrılıyor. Uluslararası Hava Gereçleri Kurtarma Şirketi'ne göre modern uçakların %95'i tekrar kullanılabilir. Bazen uçak gövdesinin bazı parçaları geri dönüştürülemeyebilir ama hala bunları isteyen birileri olabilir. Mesela kokpitler pilot eğitiminde, yolcu kabini ise uçuş görevlilerinin, itfaiyelerin ve havacılık polislerinin eğitiminde kullanılabilir. Uçakların parçalarının sökülmesiyle özel şirketler ilgilenirler. Ayrıca hala uçabilenleri onarırlar veya bakım yapabilirler. Bu işi yapan bir şirket olan Uluslararası British Hava Gereçleri Kurtarma Şirketi, işlevsel motorların yaklaşık 2 ila 4 milyon dolar olduğunu söylüyor. Bu da eski bir uçağın masrafının %85'i demek. Emekli uçakların popüler olduğu yerlerden biri de Hollywood. Film stüdyolarının hala çalışan uçaklarla çekim yaptıklarını düşünmüyordunuz değil mi? Universal stüdyolarında Steven Spielberg'in yönettiği bir film için inşa edilen bir açık hava uçak enkazı seti bulunuyor. Bu prodüksiyon için ticari bir Boeing 747 satın alındı. Uçak parçaları ayrıldı ve sonra Universal'a getirildi. Uçağın fiyatı eski bir Boeing 747 için şahane bir rakam olan $60.000'dı. Ama işin en pahalı kısmı taşımaydı. Bunun için kamyonlar, polis eskortu ve helikopter kullanmak zorunda kaldılar ve tüm olayın fiyatı $200.000 geldi. Prodüksiyon tamamlandıktan sonra set filmde kullanıldığı şekilde bırakıldı. Artık stüdyo gelen ziyaretçilere açık bir şekilde duruyor ve evet, burası gerçekten çok havalı. Eski bir uçağın ulaşabileceği en onurlu kader bir müzenin parçası olmak olabilir. Bu müze Dayton, Ohio'daki Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Ulusal Müzesi gibi bir havacılık müzesi veya Almanya'da bulunan ve farklı gereçleri sergileyen Sinsheim, Almanya'daki Otomobil ve Teknik Müzesi gibi bir müze olabilir. Ticari havacılıkta kullanılan 2 süpersonik yolcu uçağını görebileceğiniz tek yer burasıdır. Bu uçaklarsa İngiliz-Fransız yapımı Concorde ve Sovyet yapımı Tu-144'tür. En etkileyici uçan araç koleksiyonlarından birisi de New York'taki Intrepid Sea Hava ve Uzay Müzesi'nde sergilenmektedir. Bu bir müzeye dönüştürülmüş olan bir uçak gemisidir. Sergilenenlerin içinde bulunan Amerikan askeri uçaklarının yanı sıra Enterprise uzay mekiği ve bir de Soyuz kapsülü bulunmaktadır.
Gemi Manhattan manzarası eşliğinde Hudson Nehri'nde 86. iskeleye park etmiş bir şekilde durmaktadır. Uçaklar dünyanın çeşitli yerlerinde bir anıt olarak da kullanılabiliyor. Bunların çoğu kahraman pilotları anmak için kullanılan ufak askeri uçaklardır. Ama bazen büyük ticari uçaklarda havacılık tarihinin bir çağını temsil etmek için anıt olarak kullanılırlar. Arada sırada eski uçaklar yepyeni bir hayata da geçiş yaparlar. Bir restoran veya sergiye dönüştürülebilirler. Bir Boeing 747-200, Stockholm'da bulunan Arlanda Havalimanı'nda bir otele dönüştürülmüştür ve adı STF Jumbo'dur. Bu uçak ilk uçuşunu 1976'da gerçekleştirmiştir ve 2002'de havayolu şirketi iflas edene kadar uçuşlarını sürdürmüştür. İşte uçağın burada olmasının nedeni de budur. Bu otelde hem hostel benzeri konaklama imkanı hem de kendi banyosu bulunan ayrı odalarda konaklama imkanı vardır. Buradaki en iyi ve alışılmışın dışındaki oda kokpittir. Burada kalan ziyaretçilerin hem kendilerine özel bir banyosu hem de pisti gören bir manzarası vardır. Emekli bir uçakta uyumanın havalı olduğunu düşünüyorsanız bir de yemek yemenin nasıl olacağını düşünün. Zürih Havalimanı'na yakın bir yerde Runway 34 adında bir havacılık restoranı bulunmaktadır. Yeri 1957'de üretilen eski bir Sovyet yolcu uçağının üstüne inşa edilmiş bir park yeridir. Bir diğer eski uçaksa 60 yaşındaki Lockheed Constellation veya Connie'dir. Bu uçak Maine'den New York'a kamyonla getirilmiştir ve şu anda TVA otellerinde türünün tek örneği bir bar ve restoran olarak işlev görmektedir. Connie 1986'da 30 yıllık bir uçuş kariyerinin ardından Maine'de bulunan yerel bir havacılık şirketi tarafından satın alınarak tekrar uçurulmak üzere Auburn Lewiston Havalimanı'na getirilmiştir. Ama onun yerine parçalara ayrılarak diğer Connie'lere yardım etmek için kullanılmıştır. Nihayetinde TVA Oteli Connie'yi yeni amacı için kullanmaya başlamıştır. Daha nadir durumlarda Connie gibi eski uçaklar tekrar uçmaya başarabilirler. Lockheed Constellation modeli bir uçağın son uçuşu 11 Mayıs 1967'de uçakların Atlantik üzerinden New York, Paris arası uçmaya başlamalarından 21 yıl sonra gerçekleşmiştir. 90'ların başına kadarsa ufak kargo operasyonları ve ulaştırma işleri için kullanılmışlardır. Ama bu vakitlerde piston türlü pervanelerle hareket eden uçakların devri artık bitmişti ve Constellation bu uçakların bir sembolüydü. Bu uçakların yerine çok daha hızlı, rahat ve sürdürülebilir olan turbojetli uçaklar kullanılmaya başlandı. 850 Connie'nin bazıları müzelere gönderildi ve bir tanesi bildiğimiz gibi bir restoran olarak kullanılmaya başlandı. Ama çoğu emekli edildi ve görünüşe göre kimse bunlardan birini yakın zamanda kullanacak gibi durmuyor. Ama hala uçabilen en son Constellation 90'ların sonunda bir uçak sever tarafından Dominik Cumhuriyeti'nde bulundu. Uçak Amerika'da onarıldı, İsviçre'ye uçtu ve yolcuları kısa mesafelerle keyifli bir şekilde uçurmak için kullanıldı. Bunun için bir bilet alarak Basel Havalimanı'ndan kalkan bir uçuşta Constellation'ın tüm tarihini öğrenebiliyordunuz ve 1950'lerde bir yolcu olmanın nasıl bir şey olduğunu tecrübe edebiliyordunuz. Bu proje Super Constellation Pilotları Derneği yani SCPD ve Breitling kol saatleri şirketleri tarafından destekleniyordu. Ama ne yazık ki Breitling maddi desteğini çektikten sonra sona erdi. SCPD projeyi tek başına karşılayamadı ve kısa bir süre sonra Connie uçuşlarının artık gerçekleştirilmeyeceğini duyurdu. Ne de olsa her şeyin bir sonu vardır. Er ya da geç her şey yolunu basit depolamaya bulacaktır. Siz hiçbir uçak otele veya restorana gittiniz mi? Yorumlarda anlatın. Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ayrıca beğenebileceğiniz diğer videolarımızı ekranınızda bulabilirsiniz. Soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakmaya devam edin.